Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат. «Керекли ушакъ» деген бериуюбюзню башлайбыз. Ол Уллу Хорламны 75 джыллыгъына аталгъанды. Къарачай шахарны ветеранларыны советини председатели Алийланы Мухтарны джашы Ракай бла бюгюн ушакъ этебиз. Сёз ючюн айтыргъа, 75 джыл озду къазауат бошалгъанлы. Андан бериси аллай бир джыл озса да, джюрек джарала сау болмагъанла. Энтда ма эсибизге тюшюре турабыз кёб затланы. Сиз кёб кере ма Кавказ ауушланы сакълагъан аскерчилени ол урушда болгъан джерлерине барыб, ауушлагъа мемориал къангала зат салыб, анда джигитлик этген джерлеге барыб, алай келиб турасыз. Быйыл да бир-эки кере да чыкъгъансыз Кулхор ауушха, алай къыйыныракъ эди да, сора алай кёб адам да баралмай эди. Алай болса да чыгъыб, ма джаш адамла бла, администрация бла Къарачай шахарны, сиз да барыб, алайда ма арт кёзюуде, ол урушла болгъан джерде мемориал къанга ачхансыз. Мемориал къанганы башхалыгъы неди деб сорсала, анда немис тилде да джазылгъанды. Былай къарагъан адам, была немис солдатлагъа да нек салыб айланалла зат деб кёллерине келлик болур. Алай болса да, ма бусагъатчыкъда Уллу Ата джурт къазауат тохтагъанлы аллай бир джыл кетгенден, мындан ары ёсюб келген джаш тёлю бирге шохлукъда, мамырлыкъда джашаргъа ол бир кесек себеблик да берлик болур деб кёлюме келеди. Сизни кёлюгюзге къалай келеди ма былай салыннганы, алайда ол терен магъаналы болгъан сёзлени джазгъанлары да? Сиз ол ишни къалай этдигиз? Аны юсюнден былай бир къысха хапар айтсанг. Быйыл эки кере чыкъгъанбыз Арбашына. Бизни биринчи кере чыкъгъаныкъда, флагны кюнюнде чыкъгъан эдик. 22-сине августда Россияны флагына. Бизден шахардан, республикадан бар элле, администрациядан бар элле. Алайда эсгертме салгъан эдик перевалгъа, ауушха, Кулхор ауушха салыннган эди. Алайда ол эсгертмеде назмулары, Назир Хубий улуну, джазмучусуну тёрт тизгини салыннган эди. «Сжимая сталь зябкими руками, вы здесь вели свой смертный бой, и в том бою не прятали за камни, а камни прикрывали вы собой». Экинчи джола, ма кёб болмай чыкъгъан эдик башына. Бу джола Домбайда бир ыйыкъны баргъан эди уллу форум «Наследие» деб. Алайда кёб шахарладан келгенле бизни къралыбыздан. Москвадан Анжела Скрипраш, президент фонда «Достойная память» деген. Экинчиси Ауэс Битуганов, президент, вице-президент Международного артистского комитета, академик. И Волгограддан да бар элле башха адамла, Волгограддан, Санкт-Петербургдан кёб адамла. Ала барысы да форумгъа келген элле. А бир кюн а барысы да джыйылыб, башына, ауушха, Кулхор ауушха чыкъгъан элле. Ала эсгертме салыргъа чыкъгъан эдик, бизни аскерчилерибиз къазауатда джигитлик кёргюзтюб, алайда немца аскерни иймей, хорлаб, ызына сюрген элле. Уллу Хорлам, ол тарихди. Ол тарихди саулай дунияда миллетлеге. Ол тарихди биринчиси не затды? Ол аны ёсюб келген тёлюге биз ангылатыргъа керек, билдирирге керекбиз. А ол кюн алайда ол адамла да айтхан элле митингада. Биз, кёб адам да, бир талай адам да сагъыш эте элле, немца аскерчилеге нек салгъансыз деб. Немца аскерчилеге, алайда асыралгъанлагъа алайда да эсгертме салыннган эди. Ол эсгертмени юсюнде джазыула белгили назмучу Омар Хайямны сёзлери бар эди. Тёрт тизгини орусча да, немча. «И с другом, и врагом ты должен быть хорош. Кто по натуре добр, в том злобы не найдёшь. Обидишь друга, врага ты наживёшь. Врага обнимешь, друга приобретёшь. Энди къралларыбызны бир оралары ариуду, и анда да, тышында, алада да бизни къабырла къалгъанла, бизни аскерчилерибиз Германияда. Ала да алагъа эс бёлелле, къарайла. И биз да ма былайда эсгертме аны ючюн салгъанбыз. Саулай дунияда миллетле, башха миллетле, къралла билсинле, ангыласынла, Россиягъа, бизни къралыбызгъа сауут бла келгенле былайда барысы да къырылгъанла. Келмесинле, къуру шохлукъ этейик, тенглик тутайыкъ деп, ма аны магъанасы бла немца аскерчилеге да салыннганды эсгертме. Сёз ючюн айтыргъа, джигитликни юлгюсю бизни къралда. Быллай ишни этгенигиз да башха къраллагъа да, ол шохлукъну бегитиуге да уллу себеплиги болур. Да, уллу магъанасы барды. Андан сора мындан башындан тюшюп, форумда сёлешген этген эк. Алайда барысы да ангылайла, что ёсюп келген тёлюге биз ангылатыргъа керекбиз. Тарихин билмеген, эсинде тутмагъан ол миллет онг миллет боллукъ тюлдю. Биз да ёсген тёлюге аны ангылатыргъа кюрешейик. Алайда шохтала да бар элле, студентле да бар элле, волонтёрла да бар элле. Ма ала барысы да алайда тынгылап, ангылап, биз аланы хорлагъанлыкъгъа, алайда да аланы асырагъандыла, къабырлада эсгертме аны ючюн салыннганды. Ма мындан ары уа энди сизни организациягъыз джылны аягъына дери энтда бу уллу хорламны 75 джыллыгъына бир мероприятияла, зат да этерик болур. Кёп зат этилликди энтда. Бусагъатда ол коронавирус болгъанды да, азыракъ сохтала бла кёпден бери тюбемегенбиз. Джылына биз 70 кере тюбешиу эди. 70 кере, 70-80 кере тюбейбиз. Мени бла бирге къазауат, бешеулен бардыла бусагъатда бизде. Беш джаш къазауатны ветеранларыды. Эм джашха 95 джыл толгъан. Ала энди эм тамада Хызыр Алиевич Темиров Тебердиде джашайды. Келир джыл 12 январда анга 100 джыл толлукъду. Аланы да Аллахдан тилейбиз, алагъа саулукъ, кёп джашасынла. Ала кёрген уллу къыйынлыкъдыла. Ала бизни къралыбызны джакълагъандыла. Энди ала бла да бирге джюрюйбюз, къарыусуздула. Но бизге бла барыргъа кюрешелле. А бизни бла бир талай ветераны боевых действий Афганистанда, ала да къошулалла. Анда башында айтыргъа унутдум. Афганистанда къазауат этген джашла кёп элле. Чотчаланы Сапар Тебердиден, ма алайда ала болгъанны ма ала организовать этген элле. Ма ол форумну, российский форумну, Домбайда «Наследие» дегенни башчысы неме болгъанды. Бизни Къарачай шахарны культураны тамадасы Хубийланы Шамиль. Ма ол аны болгъанны джарашдырып, кюрешип, кёп кюрешеди ол. Алай айталла да, культура болмаса миллетде, ким барлыкъды кесини къралыны джакъларгъа, киши кесини къралы ючюн къазауат этерге? Аны себепли культура магъанасы уллуду. Мен эшитгенме, Ракай Мухтарович, сёз ючюн айтыргъа, ма бизни тёгерегибизде джашагъан, къайдам, бизни къралыбызда джашагъан миллетле бла да, аланы ветеран организациялары бла сиз шохлукъ джюрютесиз. Ма бу кюнледе да сизге Ставрополь крайдан ветеранла келгендиле. Ала бла къаллай ишни бардырасыз? Ставропольский крайдан ветеранла келгендиле. Ала бла биз бирге боллукъбуз. Хапар айтырыкъла, ала къалай ишлейле, къалай ёсген тёлюню юретелле, алагъа къалай ол къазауатда, аскерде аскерчилерибиз джигитлик кёргюзтген, аланы юсюнден юлгю боллукъдула алагъа. Ала да хапар айталла, биз да айтарбыз, алайда тюбеширикбиз. Былай къарнашлача, алайда хаманда бир-бирибизге ма алайбыз барыбыз да. Иги къарайбыз, иги кёребиз, ала да бизни, ала да уллу иш этелле анда. Биз алагъа барып кёрсек, бир джерлерин, бир затларын бизден да иги этелле. Но биз да кюрешебиз. Ма аллай шохлукъ джюрютебиз, тенглик, шохлукъ джюрютебиз. Бек сау болугъуз, Ракай Мухтарович. Бу уллу магъанасы болгъан ишни юсюнден келип бизге хапар айтханыгъызгъа, бизге къарагъан адамла да аны толусу бла ангыларыкъдыла. Мындан ары да тюбей туругъуз, сизни этген ишигизден да хапар айта турурбуз. Багъалы къараучула, биз муну бла бериуюбюзню бошайбыз. Эсен кёрюшейик.